Ahora, 13. 13. Ah, ¡oh! ¡No! What the fuck? Identificamos rápido ese skip, entonces estás pareciendo un sub 12, pero nice. Te había dicho, ya sabía que podría ser 13 y lo había hecho sin skip. Un skip con esos 13, un fácil un 12, incluso un sub 12. Y, si hubiera tocado un skip sin tener que acomodarlo, si hubiera sido un sub 12.